Гьелъ Ал-Анварул Къудсияталда хъвалеб ккола, «Ва кана Давуд ал-Бахила» абун ШагӀранияс хъвадулев ва гьавги тӀарикъаталъул устар ккола Шазилияб силсилиялда ругел, жинца абулеб, аш-Шейх МухӀаммад, «Ва кана Давуд ал-Бахила якъулу», Шейху МухӀаммад ал-Вафал устарас абуланила, «Ма агӀазза тӀарикъ», тӀарикъаталъул къанагӀат лъигуйиламха. «Ва ма агӀазза ман ятлубугьа», гьеб тӀалаб гьабулев чиясулгу дагьлъийилан. Нилъеда ккезе бегьуларо гьадин оптовый базаралда гӀадинан, муридзаби гӀемерлъараб махалъ нилъ кутакалда тӀарикъат тӀалаб гьабулев чинавха. Гьелъие цо мисал бачилеца нужее. Сириялда студентлъун вугеб махалъ цо учузго ричулел шатӀаби руго. Неца изгӀанжал русиларищха ва цӀа учузго ричулугин гъайилан. Рокъове щварама балагьана, цо шату батӀиябу, цо шату батӀиябу, цо шату бихъарабу, цо шату багьарабу. БичӀанищ дута? Гьадал дица русарал шатӀаби гӀадинаса муридзаби ругонилха, цо рагьарал, цо тӀурал, цо рихъарал, цо размер данде ккечӀел, данде ккарал дагь гурун гьечӀевха. ТӀукӀалъ бачизе мисал буги цӀакъабха? Я, тӀукӀалъ бачизе мисал цӀакъаб гьечӀо. Муридасул сурат бихьизабулеб бу Сайфулла Къадияс бицун жив Зайнулла Шариф тӀалаб гьабизе араб заманиялъ, къаддасаллагьу асрарагьум, Троцкияле, дуаса абеди жив лъабго къуячӀаниле цуясда аскӀухъ. Жиндиго чӀумалги тӀамун, уп, дав чияс абичӀил. Уп, дав чиясха, жинда кканил гьав чиясдаса бакӀав чи гугу делам. Дуеги гьав лъеберго гӀадинасеб басиялъул багьаги кьун щварав чи лъидал вукӀарав. Гурищха, учузго щварав чи гуро нилъ гӀадина щваза гурщизе дунияр гӀали щулев поездалги рекӀун. Лъабабилеб къоялъ абунила гъос дуе, Зайнулла Шариф къварагӀар гӀадин бугин, букӀар гӀадин уйин абуни жив цӀакъ уххан гъос авар метер итлъин гъосухъ. Гъосухъе щварама гъосул изну кьеялъул макъамалда вугев мурид вугоанила гъох. Гьединал рукӀана: «Рижалун иза руу зукираллагьу». Нилъ гӀадин гуроха, «Рижалун иза руу», гурищха, жал рихьиялдалъун Аллагьасдаса гъафуллъулелха. Бейнищ, вацал, гьедин рукӀизе? Бегьулар лъицаха нилъеле тӀамун вугелха. БичӀанищ дута? Гьадин мусула телефонги, цого кофеги, кафеналги данделъун, байбихьул мехман гъожаниг балагьун, байбихьула цинги, щиб гьабизе? Кинабго жо решат гьабизе. Гьедин динияб жо решат гьабуларо, вацал, динияб жо решат гьабуларо, дакьаги вахъун, гӀудизеги гӀудун, Аллагьасда цеве хӀализеги хӀелун. Гьел мафиозный жалаз, яги блатной жалаз, яги пантабаз исламалъул тарихалда цониги жо решат гьабичӀо, проблема создавать гьабун гуруго. Проблема создавать. Нуж балагьун чӀа, къуйдаса къуйда гьаб куцалъ нилъ ине ругонани, кинал проблемаби нилъеда гьаде рачӀизе ругел. Кинал проблемаби. Къуйдаса къуйде квешаб гуреб жо рагӀулебги гуреб, бихьулебги гуреб заманиялъ. Гьеб кӀочезе рекъоларо. Гьелъ: «Ва ма агӀазза ман яжиду ман ядуллу гӀалайгьа», гьелде тӀуритӀулел гӀадамазулго къанагӀалъил. «Ва ма агӀазза ман ясбуту гӀалайгьа», гьелде щун хадув гьелда чӀулел чагӀазулги дагьлъийила, «яблугъу маблагъа рижал». Гурищха, камилал гӀадамаз щвараб бакӀалде жал щулел. ГьабсагӀат гӀелму теха бусе, загьирияб гӀелму. Нижгун цадахъ цӀалулел рукӀарал чи гӀемералу. Ниж гьаниб Хасавюрталдаги рукӀарал гьанже рикӀкӀадечӀо. Гьезул рагӀалде рахъарал чагӀазул 102-103 чи вуго. ГӀемерисе нухда хутӀана, цо пер бекьизе лъугьана, цо харуз бекьизе лъугьана, цо пулано гьабизе лъугьана, цо пулано гьабизе лъугьана, нухда хутӀана киналго. Гурищха, цо обанкротить гьавуна, цо лъутизе ккана гӀакълу гьечӀолъиялъ, цоясул салафия вахъана. Цебе 90-е годах разборкаби ккарав чи Кизилюрталда, Хасавюрталда цӀалулев вукӀар гурищ вугох? Гурищ вугох? Гьаниб цӀалулев вукӀана, цояв салафия вахъана, цояв муташайихлъи гьабизе лъугьана, цояв сабабал хъвазе лъугьана. Гурищха, гьабизе хутӀараб чӀегӀераб хъахӀаб жо гьечӀо. Гьабизе хутӀараб чӀегӀераб хъахӀаб жо гьечӀо. Цинги гьебго жо загьирияб гӀелмуялда гъадин бугеб махалъ, батӀинияб Аллагь лъаялъул нухалда чанго нуха захӀматаб кин букӀинар? Кин букӀинар? Гьелъ нилъеда лъазе ккола нилъ сунда цере ругел абунха. Нилъ сунда цере ругел. Гьебги кӀочезе рекъолар. Гьанже нилъер нуразул бицулеб бугелъидал, бищунго кӀудияб нур бусулеб бакӀ щиб бугеб инсанас? Гьеб ккола как. ТӀарикъаталъул нухалда жанив накъшубандияб тӀарикъаталъул Дагъистаналда жиб кьулеб устарзабаз бищун ахирасеб стадия муракъабазул хал гьабула, муракъабатул ахфа абун, гурищха? Щиб жо гъаб? Гьеб ккола, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Аллагьгун дандчӀвараб маха гьадаб бакӀалдасан хӀасуллъараб файзин гурищ бугеб? Дуца халабе, инсан жив Аллагьасда цеве кида вукӀулев? Какилъ гурищ вукӀулев бищунго хӀелулев, гьарулев? Гьелъ абула, какила мигӀражул муслим, бусурбанчиясул мигӀраж бугил. Гьанже гъов чи Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу балагьиларищ гъосухъле? Гьав ишдав муракъабатул ахбар лъугӀарав гӀабдалин абиларищ гъосда? Абили абилариле? Я, гьасул ишдав натижа лъугӀараб? Гьила била. Гурищха, аб ккараб бакӀ байтурманинавун абилариле? Абили абилари, дамагӀги жо бичӀчӀарав чи вугониха. Амма гъолъул натижаги сущностги бичӀчӀарав чи вугони, дов чи вукӀула жинца кинабго мухӀкан гьабулев Аллагьасда цеве. Суждаялда жив гӀодулев вукӀула дов, рукугӀалда хӀелулев вукӀула дов. Досда лъала жив лъида цеве чӀун вугев абунха. Лъида цеве чӀун вугев абунха. КъунцӀун балеб, къунцӀун балеб, къунцӀун балеб какги бугунани, кӀуцӀмахъалъ гӀиятлъе жо гӀадинан. Цебедол вагьабиназул махӀлъи бахъарал чагӀаз абуланила, жинца нужеда цо паризаяб как бихьизабилищин, цохӀо рукнаби, париза рукнаби гурун гьечӀебха, хутӀанщинаб жо къунцӀараб. Гьанивехун авги лъугьанаха, кӀвахӀач гурищха? Авги лъугьана къунцӀун-къунцӀумазе, гьебмаха кьабун бачулеб маха нахъасан баларас абилищ, гьабищ доб тӀарикъатинамха. Цинги дов чи гӀелмуги бичӀчӀарав, лъайги буго, Аллагь жиндие цо магӀнавияб лъай кьурав чиясда нилъер гъов чи вихьараб заманиялъ, нилъеца абуни гъосда цинги нижерха Накъшубандияб тӀарикъат бугеб, цинги гьадин-гьадин лъугьана гъов бицизе, гъос абиларищ, гьеб дуца гӀадинищха цогидазе какал ралиланха. Абили абилариле? Гьеб жуйищ гьеб тӀарикъат? Гьебищха дуда малъараб, гьебщинаб жо абулев чиясда? Гьелъ ункъо ракагӀат какие средний куцалъ базе кканани къварагӀула 9 минут. 9 минут. Гьелдаса дагь базе кӀулин абулев чи дихъе вач. Неца чанго нуха абула, ответственный лицабазе гьабуна, ле, ГАИялъул букӀула 100 километра час трассаялда лъураб букӀараб машинаялъ, гьелдаса тӀадехун арасда штраф лъула, чӀезабе гьал имамзабазе гӀедегӀун какал ралел ограничение, жакъаги чӀезабичӀо. Гьабизеги гьабуларо. Жакъагиха. Сунцаха гъо буго къасаваталъ. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев буго, жинда чанги чи вихьанила зикру бачулеб мажлисалда гӀуду чӀезе кӀвахӀаллъун, хӀажатхана бугеб бакӀалда чӀарав, дове жанив балагьун, анив балагьун, дове балагьун, доб лъугӀизегӀан досила цо чанго туалет хисанила дос, доб зикру лъугӀизегӀан гьадал очкабазда сорухъ сорулухъ. Я. БичӀчӀулгун нужеда? Гьуинлъи йохъ. Гьуинлъи йохъ. Телефон гьожани сагӀат гьалуй лугуха. Гьанже щибабго как бали бугунани, гьеб куцалъ чиясул улижу 40 минут. Уйищха нилъер гьеб 40 минут хулареб телефона жаниги дубаниги. Я. Гьав цуяв вукӀула индийский киноялъухъ балагьун, дов цуяв вукӀула баябазухъ балагьун, гьав цуяв вукӀула футболалъухъ балагьун, дов цуяв вукӀула вольный борьбаялда партерала дов чӀарама дос гьабулеб жоялъухъ балагьун, гьав цуяв вуги вукӀула щибда дос аси абилейин амуха. Гури вугевха. Гьеб букӀин гӀаврат-маврат гьазул миллатги букӀинар кивахун балагьаниги, дов цуяв гьанивахун вукӀина. Цинги дуба щибго чӀалгӀи букӀинаро, ще, напсалъе букӀулеб жо бугелъулха, напсалъех. Амма гьанибе хъуд какилъ, дабагӀги цо сура цӀалан имамас, астагуни лъаларебищ, тӀукӀаб жуйищ асда цӀализе батичӀеб. Гурищха? ТӀукӀаб жуй цӀализе батичӀеб. Гьеб къасават буго, вацал, гьебха, къасават. Гьелъ какилъ загьирлъула гьагъал нурал. Жакъа нилъеца гьал какал гьадин ралел ругевгӀан заманиялъ, нилъер хӀал расги лъикӀ букӀуларо. Цоцалъги рагъизеру, цоцалъги къасандизеру, шагьватазда хадургине руго, лаззат, кепги бусизе буго хӀалчӀахъадаз. Салафиял рукӀа, суфиял рукӀа цӀаразул пайда гьечӀо, нилъеца лъугьа-бицухъе ИхӀяалъ абулеб рагӀи: «ТӀалабул гӀилм бихӀакъаикъил умур агьамму», кӀвар бугеб буго, «мин тӀалабил алфаз ал-мужаррада», гӀицӀаб цӀар гӀунчӀиялдасаги. Щенеца вабулеб? Къуръаналда жаниб аят букӀун: «Фахалафа мин баъдигьим халфун», анбия-русула жодода хадуб халкъ танила, «адагӀу салата», какилъ бичча-бихъан гьабураб, тасамухӀлъи гьабурал, «ваттабагӀу шагьватазда нахъжал аралха». Жакъа нилъедаги хӀайваназдаги гьоркьоб батӀалъи гьечӀо. Чохьуни балелъулгуни ургъел букӀинар. Бале, бале, балелъулгуни ургъел букӀинар. ХӀалалабищ дов, хӀарамабищ дов, шубгьаябищ дов, шубгьаяб гуребищ дов, гьелъул ургъел гьечӀо. Главный жо жаниб байх. Гьелъ какил загьирлъула чиясул гӀакъида, шаригӀат, ихсан. Ихсан хасго суждаялъулъ. Хасго суждаялъулъ.